Kuna na iti paulo na daytoy nga kanta jay tapaw ti bantay iti English The Old Rugged Cross nga no intay panunutan dagiti mensahe daytoy nga kanta ako na nga ijay tapaw ti bantay na isaad ti cross nga isu dayta iti dalan para kada tayo padagiti tattao ta isu ti pinanggep ni Apo tayo nga Jesus, pinanggep ti Dios inbaon na ni Apo tayo nga Jesus tapno isu iti mailansa ijay cross agayos ti darana para kadagiti tattao nga pinarsuana ditoy rabaw ti daga dayta iti makita ngay nga ayat ni Apo Dios in remedyo na nukas ano tayo nga maisalakan. So nga kaya't kuman nga kantaan daytoy nga kanta jay tapaw ti bantay. Jay tapaw ti bantay naisa at ti krus kasbut at tito ayate day di krus nagyanan ni Jesus tay jay natay di manugbo agragsak aggapowi di cross ingat po musay toy ang esko kumpetak iti cross ni Kristo ket palangatan naktuwi ti Apo sana puno di uyang ti lubong nakaskas daw kakanya taken ka napasa ti kordero ti Dios tapno to'y biyag kumasok agragsak aggapowi ti cross ingat po musay toy ang esko kumpetak iti cross ni Kristo ket palangatan naktuwi ti Apo agragsak aggapuwi ti cross ingat po musay toy ang esko kumpetak iti cross ni Kristo ket palangatan naktuwi ti Apo